Hnub vas thib 11 lub xya hli 2022, hnub coj mus saib peb twb yuav ntoo, cov ntoo plab nyuag txiv mov me, ntoo plab nyuag hnub cov xwb. Tsis yog ntoo plab Muab qhov ntoo ntawm kab ntawm no los puag tom no tuaj yog ib dag tsis tas, ib dag tsis tas. Tsob no yog plaub leeg puag kom tas. Qhov siab, qhov lub hauv paus khawb no los rau saum qhov txiav no yog 2 mev. Tag nrho qhov khawb khawb no mus rau yav saum no na, mus rau saum ntsis txoj hlua ces khib khib roob yog 5 mev na, yog 5 mev. No ces ib lub hauv paus no sawv daws ua ceg, ces ceg vau no rau tom no yog 7 mev, yog kawg siab kawg 7 mev. Ces ntiav peb tug tuaj khawb lub hauv paus ntoo no, khawb lub hauv paus ntoo no yog 1 lab. Ntiav tus kaw tsob ntoo txiav lub hauv paus ntoo lawm no yog 1 lab thiab. Tej laug ib txwm txoj lus hais tias txiv ntoo plab nyob siab, nyiaj txiag hab tswv kev. Qhov twg tau nyiaj mas ua nyuaj tag nrho mas tau xwb, tsis muaj qhov yuav yooj yim tau li. Ua twg no ua nyuaj tag na, nyuaj kawg li, tsis yooj yim ua, ua nyuaj nyuaj tag zog. Nyob tseem mus tais lawv tej ntoo yas ntoo tej noj phob ntau ntau, yuav kom them no tas cov teb chaws them lawv twb yog plaub lab ces lawv cov khawb thiab, khawb yog 1 lab, tus kaw ntawd yog 1 lab, cov txiav ntsis nws muaj nws, cov nws tej nws txiav nws. Tsob ntoo no loj kawg, muab laij luag tag nrho tsob ntoo no tau mus txiav, txiav mus txog ntawm cov tsheb loj, tsheb loj rau tau mus, raws yog tag, raws yog tag 35 lab li ntawd tau txiav mus txog ntawm cov tsheb loj. Kawg li, nyob tom qhov txiav kuv tias yog 26, 25, 26 lab xwb ces tsis yog li ntawd. Muab luag tag nrho yog lawm 37 lab, 37 lab mas thiaj li txiav. Nyuaj kawg nkaus, peb saib li no xwb yog tus nqi pom lawm, qhov pab tus tas rau yam xwb, yog mus rau lwm tsob thiaj pom sai lwm tsob, coj peb saib xaus li no xwb ua tsaug.